Ngiyacela ukuthi singene evini lenkosi, bazalwane. Sifundza incwadi abase Thessalonica bekucala, siku chapter 5. Evikini leliphelile, bazalwane, sikhulumile ukuthi Jesu uyabuya. And lokho, bazalwane, akusiko ukuthi kuyafuniselwa, kodwa livi leliqinile lelisho ukuthi Jesu uyabuya. Sikunakile, bazalwane, lokuthi labo ke labafe bakuKristu, labo ke labathena bafa bamemukela Kristu, kufa ngeke kusababamba ethuneni. Ngaleso sizathu sathi ke unakabhala Paula lapha ku 1 Corinthians chapter 15, suka kulapha ku 55, 56, 57, ubhala Paula uthi, "Kufa, luphi lidonsi lwakho na? Kufa, kuphi kunqoba kwakho na?" Ngoba uthi ludonsi lwekufa ami losono, ami lokufa sono. Lokusho kokuthi kufa kunemandla kulabo labasesonweni. Manje nangabe sowufile ukuJesu Kristu, kufa akusenalo lidonsi kuwo. There is no more sting sekufa uma kuJesu Kristu, ngoba kufa akusasiyo iproblem, kodwa nawufa sowuwelela ngesheya ekuphileni kwaphakade. Haleluya. Manje sathi ke, bazalwane, lendzaba yekufa leyayihlupha libanza laseThessalonika, wase uyayiphendula ke Paula lokuthi kufa is no longer an issue because ilithuna selinqotshiwe, ngoba Jesu uyaphila. He is alive. Manje ke, bazalwane, nakakhuluma ke lapha Paula, ukhuluma lokuthi ke manje thine ke nathi lesiphilako solo, bazalwane, nas as long as siphila singakafi, siphocelelekile lokuthi sikwende lokulinza, to wait upon his coming. Simele Jesu lokuthi as long as saphila, as long as saphefumula, nathi silungele, sibe ready to meet him, because, bazalwane, kungenteka ukhanze ukuthi sikhona sila nkonzweni, kodwa we not ready kuhlangana naKristu. Akunendzaba abantu bayethe enkonzweni onke malanga, kodwa na the secret is ba ready yini kuhlangana naNkulunkulu? Ngoba kuthi esontweni akufanani nekuba ready, ngoba phela, bazalwane, kungenteka ngithe onke malanga, kodwa naNkulunkulu angabi happy noma angajabuli ngempilo yami. Haleluya. Sitokhuluma ke namhla kulesihloko sanamhla ukuthi ulungele yini wena kuhlangana naKristu? Nangakalungeli, sitokhutsata ukuthi lungela kuhlangana kanye naKristu. Nakanatinto ke, bazalwane, Paula latikhulumako. Uthi ke manje Paula, asingahlupheki ngebantu la bahlupheka ngokuthi Jesu utawubuya nini, ngoba abantu bayabala, bazalwane. Kunebantu nje la ifocus yabo isekuthenini sekuphela iminyaka lemingaki Jesu ahambile, kusho ukuthi manje utawubuya nini. Uthi ke manje nakabhala, asidzingi thine bekukholwa labasindzisiwe, labamukele Jesu, asidzingi ukuthi sibe sibala, ngoba kithi lilanga linye nje liyafana netinkulungwane, letinkulungwane tiyafana nelilanga linye. Lokusho ukuthi, bazalwane, indzaba yekubala, uthi ke manje Jesu nakabhala lapha kuMatthew 24 verse 36, uthi ubhalela abafundi, uthi kude lowati ilanga nelihora lapho inkosi Jesu uyawubuya ngalo. Manje ngakho ke anidzingi ukuthi nibe bothered ngalokuthi Jesu uyawubuya nini, kodwa into la ikhulumako ke manje, uthi ke manje lilanga la Jesu liyawufika njengelisele. Lokusho ukuthi kude lotakutshela ukuthi uyabuya Jesu nini, kodwa nanjena liyawubuya singakalindzeli. Nakabhala ke lo munye umbhali, ubhala ukuthi ke, bazalwane, manje, bazalwane, lapho sesithi khona kunekuthula nenhlala kahle, tase uyabuya Jesu. Niyathi ukuthi, bazalwane, lokunengi lesikuko, kunengi lekusijabulisako, lokubese kuyasibamba ekuthenini singaqabangi ngokuthi Jesu uyabuya. Ikhona ibhizi lekhona, bazalwane, la labanye babhizi ngekufunza eacademia, ba serious vele ngako, bese kubenta ukuthi bakhohlwe ukuthi Jesu uyabuya. Labanye babhizi ngemabhizinisi abo, bayasebenza vele, uyayibona lenhlala kahle ukuthi khona nekuthula, uyakubona ukuthi kukhona, kodwa sekubakhweshisile ekuthenini bacabanga ukuthi Jesu uyabuya. Uthi ke Jesu, lapho sesithi khona kunekuthula nenhlala kahle, uyawusiyabuya Jesu abuyise kwelisela. Baningi bantu laba comfort zone. Niyathi ukuthi labanye abantu abakholwa nje because kubahambela kahle. Labanye abanendzaba nendzaba yekukholwa. Why, bazalwane na? Ngoba kunekuthula nekunetseteka kwetimpilo. Lesikhathi umhlaba wonke nje ubhizi uadvance kute technology, uadvance kutemnotfo. Lalelani, bazalwane na, lokho kusenta sometimes sikhweshe ebukhoneni baNkulunkulu. Uthi nakabhala ke ukuthi lekhani sesithi kunekuthula nenhlala kahle, Jesu uyawufikisa kwelisela. Akunangenako ke, bazalwane, thina lesikholwa kwakudzingeka ukuthi sihlupheke. Yini sizathu phela, bazalwane na? Ngilokho ukuthi thine siready ukuthi nakabuya noma nini simhlangabethe. Uzobuya, uzobuya, sizo umhlangabezo Jesu nome mini noma ebusuku ufuthi ewobuya uJesu. Uzobuya, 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 sizo umhlangabezo Jesu nome mini noma ebusuku futhi ubuya uJesu noma nini. Bazalwane, siready. Don't miss out kulokulungela, bazalwane. Niyathi ukuthi bazalwane bakhona labatawubambeka bangakalungele. Uma kabhala Hebrews chapter 7 verse 21 to 22, uthi lo Jesu lo ngumpristi wethu, futhi lo mpristi lona ngumpristi wethu waphakadze. Ngaleso sizathu ke uthi sesinesiqiniseko, sesinesibambiso, there is surety lokuthi labakholwa nguJesu abasayi ekufeni. Ngaleso sizathu nawukholwa nguJesu awudzingi ukubala iminyaka, awudzingi ukuba bothered ukuthi sekuhamba iminyaka lemingakhi, ngoba la siyakhona vele sinawuyibala iminyaka. Lapho siyakhona kuyawube kungabalwa. When we are in his presence, bazalwane, sitabe sijabule. Hayiba hayibalwa iminyaka ubusuku yona ayibalwa iminyaka ubusuku ezweni elihle emsino awusoze waguga ubusuku. Haleluya! Lapho siyakhona, bazalwane, into leyasijabulisa ukuthi sesisebukhoneni benkosi. Haleluya! That assurance, bazalwane, ngeke sibale iminyaka, ngoba into lesijabulisa ukuthi nasikholwa nguJesu lapho siyakhona asiyodzinga sibe sibala. Lokumcoka ukuthi siyakholwa inkosi Jesu. Ngeke besibathe ema-calculator njengoba abantu belive babala. Thina lesihleli kuko lothi yabuya inkosi Jesu, izovela emafini awethwele imice isobusa alofla. Isofele mafini. Isofele emafini. Isofele mafini. Awethwele isobusa lomhlaba. Haleluya! Uthi ke umpostoli Paul, ngoba iyabuya inkosi Jesu, asilinze, asibe sober, let us be vigilant. Umpostoli Paul ke uthi ke manje, because lendzaba yekubuya kwaJesu imfihlakalo, into lesingayenda ukuthi silinze, sicaphele kokuthi nakabuya Jesu singasali ngaphandle. Haleluya! Ukhuluma ke nemafundi nawufundza lo verse 5 laleli bandla laseThesalonika, uthi ke manje, lalelani bazalwane, philani ke timpilo letihlobile naletemukelekako. Uthi ke nini anisibo bantwana bebumnyama, kodwa nibantwana bekukhanya. Lokusho ukuthi labamele Jesu, they walk in the light. Hallelujah. Labakholwa nguJesu, impilo yabo yasemini iyafanana nasebusuku, ngobe bayathi ukuthi Jesu angabuya noma nini. Kungenteka abuye ebusuku, kungenteka abuye emini, kodwa labangaphili ngekumesaba Jesu banetimpilo letimbili, banempilo yasemini nempilo yasebusuku. Ngiyathi ukuthi bazalwane, bakhona abantu labaphila besithi double standard. Nabasebantwini labakholwa ko bayakholwa, labanye nje bangakwenteka bakhona la, bahleli la, kodwa ikhona impilo yangansense labayiphilako. Lo munye uyaphila, unelishende lakhe lakalifihlile, i-double life ngale lakangabona abantu, uhambe ebumnyameni. Lo munye unema-boyfriend akhe lakamsitako ngansense, ngeke ngikhone kuphila nangamyekela lo boyfriend wami ngoba uyangisita, uyangizama. Impilo yasebumnyameni. Uthi ke nine nibekukhanya, phila nebukhanyeni. Haleluya. Nine manje ke nawukholwa usindiselwe, umele ukuthi Jesu uyabuya, kusemini kusebusuku kuyafanana. Impilo yami ihamba ekhanyeni. We just walk in the light, walk in the light, walk in the light. We just walk in the light of God. We just walk in the light, walk in the light, walk in the light, walk in the light of God. We just walk, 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 walk in the light of God. We just walk, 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 walk in the light of God. Hallelujah. Uthi ke nine nibekukhanya. Ngakho ke bazalwane, thine lesisindisiwe lesimele kubuya kwaJesu, impilo yemanyala, impilo yebumnyama sehlukene nayo. Ngoba simele ukuthi Jesu noma ngabuya nini, nakabuya thine simele ukuthi uthi ke manje nakule ngunanako, uthi ngakho ke asingalali, let us not sleep, let us watch. Lokho ukuthi singabanjwa imikhubo, let us send us tikhanze sibambelelekile ngoba thine sihambe ekukhanyeni. Haleluya. Nginaka naku lokunye ukuthi bazalwane, niyathi ukuthi kunengi kulala ebandleni. The church is asleep. And as abuya silungisela kubuya kwaJesu, kunengi kulala lokukhona. Lilele libandla in many ways bazalwane. Lilele libandla emthandazweni, ekuzileni nasekuthandazeni. Lilele libandla ku Bible study. Lokunengi abantu labakufunako akusiko lokhu lokubalungiselela ukuthi uyabuya Jesu. Lilele libandla ku fellowship bazalwane. Kuncane lokuyokhonda. Niyathi ukuthi labanye bangabala bathike ukuthi baye kangakho enkonzweni. Yini sizathu bazalwane na ngilothi uyabuya Jesu, sitha sesicinzetela ngemandla ukuthi abalale kakhulu bantu, abavele bashishe abantu bangajabuleli kukuya ku fellowship. Athi Davide, ngajabula lapho khona kuthiwa angiye, asiye endlini kaJehova. Kodwa these days, because inkosi yabuya, sitha sicinzetele ebuthongo ebandleni. Kunengi buthongo ebandleni bazalwane. Kunemoya wekulala ebandleni. Check yourself, kunjani buthongo kuwe? Esilungisela kubuya kwenkosi, banengi labantu awukhanzakala balele. Inkosi yami sesibusise. Niyathi ukuthi labanye balaliswe iminako, tintfo letinengi laba leti babambako kunema excuses labanengi nje. Lo munye uthethe iwashini, eyinengi iwashini yami ngiyawasha. Kunengi kulala bazalwane ebandleni. Labanye bese bavika kakhulu ngema studies. Hey, angihlase adlanga kakhulu lama studies asekufuna esontweni. Hey man, ama studies angicinzetela. There is always an excuse yekuthi njena sitha sicinzetele phansi ulala. Lalelani bazalwane na. Itasithola inkosi silele, kodwa labasindisiwe abavuke. Hallelujah. Jesu lakasensimini yaseGetsemane athandaza alusizi bazalwane. Into lemangalisako ukuthi the three trusted bafundi bakhe nabo wabakhanza balele. Uthi ke Jesu nakakhuluma nabo lapha ku Matthew 26 verse 41, uthi thandazani, vukani nithandaze kuze ningangene ekulingweni. Now bazalwane, for ukuthi libandla libe nemandla ekulindza limele Jesu Christ, the church has to pray. Kufanele bazalwane sithandaze kuma private prayers ethu, sithandaze kuma corporate prayers, kodwa nje lokusalako bazalwane kufuna libandla lento enjani na lethandaze. Buthongo bazalwane asilwe nabo, asilwe netintfo leti sicindzetelako. Nakulokunye kumcoka ke Paulo la kukhulumako uthi yembathani tivikelo takamoya, the armor of God. Number 1 uthi embathani kukholwa, faith. Lokukholwa bazalwane lesikudzingako ngilokuthi kule timo lesibhekene nato, sibhekene netimo letiphambana nathi, sibe nekukholwa kuthi nasibita ligama la Jesu, nasimethemba Jesu, nasibita ligama lakhe, letintfo lesiticelako sesendelwe tona. Le faith bazalwane ngilokholwa ngetintfo longakatiphathi ngesandla, ngetintfo longakati receive, kodwa nje uthi ngiyathi ukuthi inkosi itayilungisa indlela yami. Faith. Number 2 uthi akube khona luthando, uyithandze inkosi uNkulunkulu wakho ngengqondo yakho yonke, ngenhlemoya, ngemphefumulo wakho wonke nangenhlitiyo yakho yonke. Usho njalo Matthew 27 verse 37 verse 22 verse 37 uthi mthandze uNkulunkulu ngengqondo yakho yonke, ngemoya wakho wonke nangenhlitiyo yakho yonke. Lokho kwenta lokho ukuthi njengemzalwane ube nendzawo losime kuyo, ngiyamthanda uNkulunkulu. Noma kungafika imimoya lengigudlutako, uthando lwami kuNkulunkulu luphelele. Uthi ke number 3 nifake insindziso, the helmet of salvation. Lokusho ukuthi ngeke uphumelele, ngeke ukhone kulendzaba ekulinza uma ungakamemukeli Jesu abe inkosi nemsindzisi wakho. Ngoba bakhona labetako enkonzweni bayeta bato attenda, but abakasithathi lesinqumo sekuthi bathathe lensindziso bayifake ibe sivikelo setingqondo tabo noma ibe sivikelo etinhloko tabo, because kunengi lokungena la nhloko. Uthi ke manje thathani lempantitshe lesigqoko sensindziso nifake sona, the helmet of salvation. Leni phela bazalwane indzaba yensindziso ngilokuthi phela bazalwane labo labakholwako, labakholwa inkosi Jesu. Nawufundza lo Thessalonians, lo 1 Thessalonians 5:9 uthi ke manje labo abasayi elwakeni lokufa kwaphakathe, eternal wrath, kodwa labo sebanekuphila lokuphakathe egameni lika Jesu. Uma babambelela labakholwa inkosi Jesu abasayi kufeni, baye kuphileni kwaphakathe. Hallelujah. Athi ke Jesu nakabhala kuJohn 11:25 athi manje mina ngikuvuka nekuphila, athi ngikuvuka nekuphila, lokholwa ngimi noma afa utawuphila. And that is the assurance of salvation bazalwane, kuthi na usindisiwe ukholwa nguJesu, into lo bothered ngayo kuthi ngiyakholwa egameni lika Jesu. Anginendzaba lokuthi ke manje Jesu utawubuya. Lokukholwa kungenta ukuthi ngihlale ngiready, ngi on my toes, ngihlale ngiready ukuthi come what may, because ngikholwa inkosi Jesu. Noma Jesu abuya nini, I am ready to meet him, ngilungele ukuhlangana naye. Hallelujah. Nasakholwa bazalwane sine assurance, nasindisiwe inkosi Jesu sinalesiciniseko lokuthi nayibuya inkosi Jesu itolandza libandla layo, sinako ukuphila lokuphakathi. Hallelujah. Yini bazalwane lokulinza lesikushoko, lokulinza lokuba ready ngile confirmation ya every day nawuvuka ekseni, Nkosi ngifuna ukuthi ngibe nako ukuphila lokuphakathi. Nkosi ngiside ngihambe ekukhanyeni. Nkosi ngiside kungabi nemikhuba letangenda ukuthi nakungenteka inkosi Jesu ifike ngisale ngaphandle. Lokho kubamba impilo yami ya every day, lokho kubamba indlela lengiphatha ngayo every day kokuthi inkosi iyabuya inkosi Jesu noma nini. Uthi ke Paul akhutsatani ngaloko. Nawufundza lo verse 11 uthi encourage each other. Lokusho ukuthi onke malanga kufuna ngabe siyavuselelana, sithi unjani make shongwe, uready ukuthi iyabuya inkosi. Nasitextelana, nasi WhatsAppelana, kusho ukuthi into lengabe ihamba embili, uready ukuthi ulungele ukuthi inkosi nayibuya. Iyathi ukuthi siyasendelana letinengi tindzaba, kodwa kube la kuma social platforms lokuhamba embili ngiloko ukuthi iyabuya inkosi Jesu. Angathi ukuthi singake siyivule lento yokuthi kunjani nangabuya Jesu ungakhona yini kumhlangabetha, ngoba labanye kungenteka sithi sihamba kanye kanye basale ngemuva. Hallelujah. Niyathi sibakhona abantu lesibathandzako, Kodwa nasibavuseli ngekuthi inkosi iyakuthanda ulungele yini. Kunengi lesivuselana ngako, kunengi lesililelana. Uthi ke Paul, khuthatanani ngalamavi, encourage each other ngalamagama every day. Akube khona abantu lesibakhuthatako bazalwane. Iyabuya inkosi Jesu, ulungele yini? Akungabi nalutho lolungakubamba ukuthi ungafiki ekuphileni kwaphakathi. Haleluya.